con la nueva directiva de Banco de Alimentos, eh, cambia el, el presidente, viene un presidente nuevo, y, y bueno, pues fue una reunión de presentación, vamos a, a retomar ya la semana que viene los contactos, nosotros le aportamos a Banco de Alimentos 83.000 euros anuales. Es una aportación muy importante, pero ellos hacen un gran trabajo proporcionar alimentos a tantos comedores sociales que nosotros también apoyamos, porque además de nuestro propio comedor en el albergue, que es un comedor de una afluencia muy importante y financiado al 100% por el ayuntamiento, eh, apoyamos con 10.000 euros a Sal de la Tierra, con 55.000 euros al comedor de la Esperanza, eh, eh, lo duplicamos con respecto al año pasado, 55.000 euros, eh, 45.000 euros a vida digna, unha cifra importantísima, 55.000 euros a Afán, 57.000 euros a Santa Cruz, a la Fundación, e 26.000 euros a misioneras, misioneros del silencio. El doble de lo que le dábamos el año anterior. Y esto significa que estamos haciendo aportaciones muy importantes que se van prácticamente a los 400.000 euros de apoyo a los comedores sociales. Somos prácticamente el único apoyo que tienen los comedores sociales de Vigo. Prácticamente nosotros damos todo el apoyo a toda la política social de los comedores sociales de Vigo.